Gabang ma borok tabu Facebook viral kha ang mia nukha ang bubagra thangmani logiwo ungklogo sabdan khoroksa charai khoroksa basa ui bo ani rogo bangrao khorok berei tongkha do angobo sana naimen kokhe haisi ani bangra rogo bokrok berei tongphai ka ungklogo khuwa ui rok tongkha aboni karon koekta ngimano ambagi fatke negativota thangkudi ang bono kabang ma borok sakau charai kobor singna bala bono tangi hinya bono tangi buya hani hinu angle bono hamjak mungsirinani musungu tangi hinga ka saijaman bono bui jodi kobor ni komen kayu hungkai kobor engtuti se dofani thinang no muthangna ni jobabo bubagrano logirina ni phaiman hungkai on nung kaham hunjang ne reboti song on nung hunjak kaham hunjang ne patal song norol bahai ke talik bali kok saitong manba botini hamiasi tuti se bo kobor tuti se baksara komen khaika o drugs nungjak chingkhana drugs nungi thimasai bo dofani bagi thibei mani chawu abo wan suguino a message mani botini phaigana ang abni bagi ata khugno nung ani jodino ani on news nukhangkai takhuk nonang hambairio ar nung jodino hamia samu tabu kulugui tong khungkai ani khazani takuk nona ang koinai nung yakardi an nung mungsamu no yakardi an nung mungsamung yakarnani asuk kotinya ang poritus deborma tini khula babe saunong dongor channel ni bisingtui ang tatal saka angkai bui saiman nai ani arian borok sanai ang bo salsa sigla pro aba haikeno drugs ngai kobor wajai tongmani 100-150 bike চালগু 100 স্পিড 120 স্পিড বাইক চালগু কবর ওয়াজি তংমানি তাবুক অ মাই সিগলার ননু খাঙ্কাই চুংবো হিनु ও মা আসরে টিবিনি কাবলা নাই आं बाय थांसे अबा हाय तंमानि drugs nengka business klaika loss saka abo haingmani yagolo belai depression phai ang suicide khanya nai kha ang osrai no message khanya nai mane message dina nai nong channel bising tei ang bono kobor hinya bo kobor no ngi tong ha bo hamna ni sai tok nai hamna sai tok ma bagi no bo dofani sobani bagi bubagrano logirina ni hatai kotoro miani salo phayu bo hoito bini tamung khabo saimia abo mani koekta karon tong te kaisa karon ngake baksa hindu rok ge hinu sarayo hanang mani phanongi mano ang bini je khuak mano nugi chongkha sarayo hanang mani phanongi mano bole abon bagi bono bengai ta thani bobo dofani soba bono phaijau bangle bono hambairu kubai bakha baisau ang bono hamjagu bono bo hamjagu tangi ngake bo hai borok busung nango bohai borok no busung nango sabno chung khibinai sabno lengra sabno kana sabno nathong honi chung khibinai ba chung jotto sinango ta buk jotto no sinango bini slai u je patal kina hai kobor kok saitone bubagrano kobor sanam nai u reboti hai bubagrano thuitu hinai ni saiba bo taku guna bele hai diba bo bo saku go bele ang akono sanai me thajing sanai me kha ang bai thang ba bai ke drugs sai kobor sajak suicide khanya ni nai kha ekdom bufango dukhai totara rimani yagola ang wan sugu ani ama bohogo sui ana as kosto khai ok sawi o sungsar no phunman tumani tinini salni bagaya ang oma hai kha ani busak na haina magna rohmani saiba dofani bagi thimani phano saku go ni se ang bo kisi cha kifil ka adin ni simi drugs mani maninyang tabu bon hariako manai song ani takhuk song baksa bororok sawo yakanale musungo loyingi thang kaya kai me ani sawo manu nini mano no ogo subani kokno wan sub di kisisa aboni yagulo nini fa nono sarayo bini cha banta khukni wari nono tugusari man kokno wan sub di nang haino yakari mannai dofani bagai thui mannai nang dofani bagai thangi mannai dofani thinang no nang mo thangi mannai abon bagai khajani ta khuktai bukhuk bonobo norok do jetul khani khlailai tongdi moni tongdi angle bono mubu moniya hamiyo be nyano koekjon bo saka nang nugya da ninung ploga ba haing tongmani actually ang nubu nugya ang nainyo bo thangya ani nahar mung tamoba ani nahar mung ga ojagawo chin ani simia chini nahar mung tamoba oro chung bubagrano logiri nai chini manthai saptai ni bagai chini thinang ni ham karai ni bagai chung oro choba khlai ni phayu ungkologo sabo ngi tong sabo chaya tong chung negative by positive no nai tu khai jotto ni thani no man nai